Дорогие жители Чувашии, от всего сердца хочу поздравить вас с столетием образования Чувашской автономной области. Хочу пожелать вам и впредь следовать мудрым традициям наших предков, бережно хранить свою историю, культуру, наши традиции и, конечно же, наш родной язык. Я выпускница Чебоксарского техникума строительства и городского хозяйства. На данный момент обучаюсь на факультете дошкольной и коррекционной педагогики и психологии в Чувашском государственном педагогическом университете имени Ивана Яковлевича Яковлева. Сейчас я хочу прочитать вам стихотворение собственного сочинения на чувашском языке. Чӑваш ҫӗрӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче утатӑп, сип-симӗс курӑк мамӑк пек. Чӑваш пулнишӗн савӑнатӑп, тӑван чӗлхем ман символ пек. Ҫак ҫепӗҫ чӗлхене пӗлнишӗн пуҫа таятӑп аннене, ҫак илеме курма пӗлнишӗн чунтан тавах ман аттене. Телей пахчи кунтах туптаннӑ, ҫак аслӑ капӑр ҫӗр ҫинче. Эп чӑвашах пулма ҫуралнӑ, чӑвашлӑхра ман чун-чӗре. Чӑваш тӗрри те пит асамлӑ, унта пытаннӑ сӑмахсем, вӗсем пурнӑҫ ҫинчен каланнӑ, упраҫҫӗ усалтан вӗсем. Юратнӑ халӑхӑм, чӑвашӑм, эс пур ӗҫре маттур хастар. Мӗн чухлӗ юрӑ калӑплатӑн, мӗн чухлӗ чыс санра, вӑй-хал. Ҫак ҫӗр ҫинче пирӗн ӳсеҫҫӗ мӗн чул артист тата поэт, ӑславҫӑ, юрӑҫӑ, ӳнерҫӗ, ҫыравҫӑ та корреспондент. Таса яту сан Чӑваш Енӗм ялан ҫӗклентӗр ҫӳлелле. Ҫак ҫӗр ҫинчен кашни ҫын пӗлтӗр, кашни ҫын туйтӑр чӗрепе. Мухтав сана, Чӑваш ҫӗршывӗ, мухтав сӑваплӑ тӑвансем. Чӑваш пулсассӑн пулӗ ҫӗрӗ, упрар чӑвашлӑха, туссем.